L'histoire du petit Popouyaki, auteur Piccoli et Lirabeau. Il était une fois un petit Popouyaki tout gris. Il habitait seul dans une grotte très sombre. Le Popouyaki avait peur du soleil. Il imaginait que le soleil était un grand dragon dans le ciel. Comme le Popouyaki ne sortait jamais, il n'avait pas d'amis. Il était triste. Il avait inventé une petite chanson pour exprimer sa tristesse, la complainte du Popouyaki. Le petit Popouyaki chante sa chanson. Je suis un Popouyaki tout gris. Je suis tout seul et je n'ai pas d'amis. Parfois j'aimerais donc s'en sortir, voir le monde et tout découvrir. Un jour, un chien entend la chanson triste du Popouyaki. Il entre dans la grotte. Le Popouyaki est surpris. « Veux-tu être mon ami? » il demande au chien. « Désolé, il fait trop sombre dans ta grotte, » répond le chien en sortant. Le Popouyaki est triste. Il entend bientôt un grattement dans la grotte. Il voit une petite souris blanche. « Souris, souris, veux-tu être mon ami? » Le Popouyaki demande à la souris. La souris ne répond pas. Elle traverse la grotte et s'en va avec une miette de pain. Cette fois, le Popouyaki est très, très triste. En pleurnichant, il chante. Je suis un Popouyaki tout gris. Je suis tout seul et je n'ai pas d'amis. Parfois j'aimerais donc s'en sortir, voir le monde et tout découvrir. Un lapin qui passe près de sa grotte entend la chanson triste. Il entre dans la grotte et regarde partout. Oh! J'aime ta maison! Elle est comme un terrier! S'exclame le lapin. Le Popouyaki est surpris. Veux-tu être mon ami? Demande le lapin. Oh oui! Répond Popouyaki avec un grand sourire. Ils deviennent vite de grands amis. Ils sortent la nuit pour manger dans le jardin du voisin. Le soir, ils s'amusent tellement qu'ils ne voient pas le soleil se lever. Tout à coup, le Popouyaki voit une grosse boule de feu dans le ciel. Il a peur. Au secours! C'est le dragon du ciel! S'écrie-t-il. Le Popouyaki voit que son ami le lapin n'a pas peur. Il s'aperçoit que le soleil n'est pas un dragon et ne lui fait pas mal du tout. Petit à petit, le Popouyaki s'habitue au soleil et se fait plein d'amis. Il s'amuse avec eux dans la lumière du soleil. Le Popouyaki, tout gris, est maintenant tout coloré.